Huh? Panalo ka! Wala ka! So ngayong araw bigla kami maglalaro ngayon ng pamilya ko. Dahil kanina po may nangyaring diskusyonan sa mismong kitchen namin. Dahil naubusan kami ng pagkain! At alam mo na madaling araw, walang gustong magluto, gustong kumain pero kulang ang pagkain. At ito yung nangyari kanina sa kitchen. Yan! Panood nyo! Kaya ngayon, maglalaro kami ng bato-bato pick. Kung bakit bato-bato pick? Dahil kapag nanalo ka, ibabato mo dito ang pagkain, bato-bato, at kapag naluto, ipipik mo. Bato-bato pick. Maganda ba yung joke? Palakpakan kayo, ito na yung pagkain natin. Kaya simulan na ang bato-bato pick. Bato-bato pick. Oh, ang bilis mo naman. Ay, gano'n talaga, parang nagulo. Ano yung matika? Teka lang, bubuksan ko lang. Sige, pwede na. Game! Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Win streak. Patantagal, parang gusto lang pang lutuin. Bato, bato, pick! Game! Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Yan! Game! Bato, pick! Bato, pick! Sige mo kasi! Uy! Bato, pick! Oh, ano dyan? Ano dyan? Bato, pick! Sige lang, luto mo na. Ilagay mo muna dyan. Bato, bato, pick. Uy! Ilog. Game! Bato, pick! Uy! Hindi alam! Hindi alam! Bato, pick! Ay! Malo! Pick na, oh! Bato, pick! Uy! Malo na naman ako. Ito na yan! Bato, pick! Alis! Bato, pick! Bato, pick! Bato, pick! Bato, pick! Bato, pick! Shit! Game ako na! Bato, pick! Bato, pick! Mamaya na yan! Bato, pick! Bato, pick! Ay! Magdungaw! Bato, pick! Wala pang luto! Bato, pick! Bato, pick! Bato, pick! Ay! Ano?
bato, pick. Nahulog yung itlog. Bato, pick. Bato, pick. Puti, nahulog yung itlog. Okay. Wait lang. Bato, pick. Uy, pwede na to. Ay! Nahulog ka! Wala! Nahulog! Bato, pick! Alis! Nahulog! Bato, pick. Oy! Bato, pick! Bato, pick! Bato, pick! Wow! Gusto sinumulan. Okay lang. Bato, pick. Panalo. Bato, pick! Pwede na to. Bato, pick. Ano ba? Bato, pick. Bato, pick. Game. Bato, pick. Uy, ako. Ito naman. Ay, ba't may ganun? Ayaw. Ala. Bato, pick! O, talo. Tabi. Ala pa. O, talo! Nabit na ako eh. Go, pick! Game. Teka lang. Bato, pick. Wala ka! Mamaya ka sumo! Hindi pa na! Bato, pick. Uy! Yoy! Nakuha na nga eh. Bato, pick. Hindi mo na. Uy, maduga, may electric fan. Uy! Para lamig. Bato, pick. Electric fan! Uy, ano yan? Bato, pick! Bato, pick! Talo! Alis! Bato, pick! Alis! Bato, pick! Alis! Talo! Talo pa! Bato, pick! Alis na! Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Ay! Ulit sunog na, hoy!
Yan na! Bato, pick! Oh! Ipilig-bilig ko sino? Go, pick. Go, pick. Bato, pick. Ay, si Moho naman, oh. Oh, game. Bato, pick. Bato, pick. Ay! Teka, tunog na. Wala. Bato, pick. Bato, pick. Alis! Okay. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick! Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Hey! Bato, pick! Ay! Bato, pick! Sige, ako tatalo sa'yo. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Alam mo, ah. Oo. Bato, pick. Hindi ko na naman. Oh. Bato, pick. Bato, pick. Okay mo. Hey! Bato, pick! Why? Oo! Bato, pick! Bato, pick! Uy, mamaya na yan. Lagi mo muna. Uy, pati ganyan ka. Ganyan. Bato, pick. Bato, pick. Mamaya na yan. Bato, pick. Bato, pick. Alis! Aray! Init! Aray! Bato, pick. Okay mo. Bato, pick. Ano ba to? Bato. Teka, ulit. Bato, pick. Ulit. Oh, game. Bato, pick. Bato, pick. Shit! Oo ko lang. Go, pick. Go, pick. Bato, pick! Pick. Bato, pick. Alin?
Ito, bato, pick! Honest. Bato, pick. Bato, pick! Bato, pick! Oh, uwi. Game. Bato, pick. Ay, yun. Bato, pick. Bang! Bang ka ba yan? Big! Ano? Oh! Oy! Ah! Ang init! Takal mo nito! Oh! Ito, bato, pick! Hoy! Dalihan mo! Puta, yung kinakain mo may plastic pa! Kumain tayong dalawa, puro bato ka lang, puro bato ka lang. Puro bato ka lang. Kumain para kumain tayong dalawa. Bato, pick! Tabla. Tabla. Oh, bato, pick! Tabla. Bato, pick! Tabla. Ano yan? Ay, baka pa! Tapa yan to. Pahingi. Ang sarap. Pahingi ang noodles! Hindi natin mabalot yung hotdog kasi. Oo nga eh. Eh, noodles! Ay, pato na yan. Ay. Ang kuyong. Bakit? Teka lang. Ang sakay to. Bakit? Nasabaw. Ako ganito yung tinidor. Baka mapasok ako. Parang nabasag eh. Duga ni Allen, puro bato eh. Bakit? Parang nabasag. Balik na basag. Pahingi ko pa ko. Piting sa ba? Saan? Bakit? Oh. Bakit? Gago nabasag yung ipin ko. Asan? Ipin! Pagtawin mo! Kasi yung nabasa na kinawasag! Seryo. Saan yung tinidor? Oo, sa tinidor. Ang sakit. Wala na nga pagkain, wala pang ipin.